Sa padayon nga pag-ulkid natun sa Pandan, halin Patria hasta Idiacacan, kaimaw pati ang mga marapit nga kabanwahanan. Ang Pandan Multipurpose Cooperative, paagi sa Dulungan Channel 23, nagadara kaninyo it isa ka pinasahi nga kahigayunan para magtan-aw, magpamati, mangin impormado, mangin kabahin. Dali kita kag mag-Hinun-anun Pandananun. Kaimaw ang Inday it Banwa, Inday Michelle Yuap Palacio. Mga kasimanwa, duro gid nga salamat sa inyong pagtan-aw kang atun programa kada Domingo it aga. Salamat hay gin-imawan ninyo ako sa sulud kang tatlo ka bulan. Kag sa kadya nga Domingo, magahinun-anun kita sa atun nga last episode. Kag ano pa ang perfect nga topiko natun para sa atun programa, kundi siyempre ang atun nga pinalanggang banwa kang Pandan. Ang atun makahinun-anun si Mr. Sasha Dioso. Ako ang Inday it Banwa, Inday Michelle Rioja Palacio. Dali kita kag mag-Hinun-anun Pandananun. Mga kahinun-anun, ang atun nga makaimaw kadya, isa ka tumanduk it Pandan, si Mr. Sasha Dioso, ang University Research Associate kang Center for West Visayan Studies, UP Visayas. Tana man sangka lecturer sa amo nga unibersidad. Atun nga i-welcome, Sir Sasha Dioso. Mayad nga aga sa imo, Sha. Kamusta ikaw? Mayad nga aga man, ma'am, no, kag sa nagamantaw sa Dulungan Channel 23, mayad man gihapon, no? Amo man gihapon. Pirmi lang mayad. No, amo ta ang mayadon. Bisan nabudlayan ay, ang importante mayad na. Yes. Amo ta ran, amo, that's the spirit. Sir, ano ang trabaho it isa ka University Research Associate? Siyempre, no, sa kuan gid, no, katutok sa research, no, kon natawag natun nga pagpanalawsaw, bali ay tungod nga ang amun opisina, ang Center for West Visayan Studies, so ang tutok na, no, mga research, no, nga ang mga ginatun-an, ang mga nanari-sari man, no, nga kultura, tradisyon, kag of course, no, kasaysayan rugya sa Western Visayas. So, na-focus nimo sa Western Visayas? No. So, kung amo ran, isa sa subject amo ang Pandan kang research nga ginaobra. Abi, umpisahan ta bi, Sha, sa atun banwa. Sa kadya, may ginatawag kita cultural mapping, kag isa man ako sa mga nataw-an it pribilehiyo nga mag-conduct kang iya nga research. Para sa atun mga kasimanwa, ang uwa it ideya sa cultural mapping, pwede mo bala kami maistoryahan kadya, Sha? Ang cultural mapping, no, background lang gid, project dya tang National Commission for Culture and the Arts, kaimaw ang Department of Education, no, Schools Division of Antique, abay man ang UP Visayas, kag of course, no, Antique Provincial Government, nga ginpanikasgan man ni Deputy Speaker Legarda. Maghambal kita cultural mapping, amo dya ang komprehensibo nga pagdokumento, no, kang mga cultural heritage sa sangka lugar. Halimbawa, sa case kang project nga Cultural Mapping of Antique, ginadokumento gid, no? Siyempre, no, kaimaw ang atun mga cultural mappers, no? Labi run gid ikaw, ma'am. Kag ginadokumento ang mga nanari-sari nga mga heritage, no? Maghambal kita nga heritage, no, amo dya atun mga paranubliun nga pwede natun mapabugal, no? Kabahin dyan karan ang natawag natun nga natural heritage, no? Ang mga napabugal natun nga mga natural formations, ang atun kasubaan, kadagatan, no, kabukidan, sa pihak nga bahin, abay pa gid dyan karan ang mga ginatawag natun nga mga cultural heritage, kon diin atun mga practices, mga tradisyon natun, mga ritual, abay pa gid ang mga culinary heritage natun, no, ang atun ginapabugal nga mga pagkaun, abay man dyan ang atun mga significant nga personalities rugya sa Pandan, nga nagtao gid kang dungug, nga nagtao gid kang, kumbaga, impact, no? May bahul nga nabuligan, epekto sa atun banwa. So, komprehensibo dya nga pagdokumento, amo nga salamat man, no? Kita nga ang province kang Antique, naninguha, nanikasug man, no? Pinaagi man kay Deputy Speaker Legarda, nga matigayon ang dyang cultural mapping. Kag kon makita natun, sir, manggaranun kita dyan karon, no? Ang Pandan manggaranun gid kita sa atun nga heritage. Kuan gid man, no? Mapabugal natun nga manggaran gid man kita sa kuan, sa heritage. Bisan gani sa mga tawo sa Pandan. Ay, of course, no? Bukun lang it mga, amo nga ginatawag nga, ano gani, mga great people of Pandan. Bukun lang it mga Moro-an, gwapo pa. Mga maanyag, no? Matahum. Mga maanyag. That's the term, maanyag. Nami gid siya, no? Agud atun gid nga ma-preserve ang atun nga kultura kag ang mga tradisyon, bukun lang ugya sa atun banwa, kundi sa bilog nga Western Visayas. Siya ta, maybe kami it mga examples ka mga tradisyon ugya sa atun nga daw gaamat-amat run nga nalipatan dya sa Pandan. Well, no, ang atun tradisyon, siyempre, ang kultura gid abi hambal natun ga-evolve, no, gabag-o gid man, tungod man sa nanari-sari nga factor, may rugyan man bay nga tungod sa interaction, no, sa iba nga kultura, amat-amat natun ma-adapt ang anda man nga mga practices. Mahambal natun nga ang kultura indi imaw static or nagapundo lang, kundi ga-evolve, dynamic tana. Pero siyempre, hambal, going back sa pamangkot, ano ang mga tradisyon natun nga amat-amat dura, no? Sara gid makita ko, amat-amat dura run ang mga pagpatihan natun angut sa atun palibot. Halimbawa, no, mga pagpatihan natun sa mga existence kang mga taglugar ngaya, ang mga pagpatihan natun sa ang kuan, no, mga rituals natun, gakaradura run gid man, no. Produkto man ran, akun pagmantaw gani, produkto man ran kang kuan, no, tang modernisasyon, ang technological advances, no, may mga teknolohiya run, so amat-amat nga nalipatan natun. Dyan man karan ang gaamat-amat man dura ang pagtao natun importansya sa atun mga culinary heritage nga tawag, ukon mga pagkaun bala nga duna rugya sa Pandan or mahambal natun nga unique, no, rugya sa Pandan, hay tungod tang pag-embrace, no, paghakus tang kabataan kaya sa mga kwan. Impluwensya it Western. Oo, halimbawa, milk tea, Korean food, ano pa, no? Iba pa nga mga kwan, no, modern or mga iba nga mga foreign nga mga influences, labi run gid sa pagkaun. Sa mga fast foods, mostly. No, kapin ang mga bata kaya. Amo gani. So, patimaan nga epektibo gid tana ang kwan, ang marketing. Epektibo ang mga advertisement. Nga, kon kaya, kon tan-awon nimo, pakan-un mo patsuka ang bata, daw tamadan to magkaun. Gani. No, bisan gani ang saging daw tamadan nga maan nga grabe ta gali ang sustansya, di ba? Tang mga amo ya nga mga kwan pagkaun. So daw, tama, amat-amat run gid man nga nalipatan. Kag bisan abi ang, bukun lang guro it mga bata, bisan ang mga may edad run man, daw, di bala? Oo. Kaya, daw mas prefer lang man gid siguro ang ginatawag bala nga mas dali ipreparar nga mga klase it mga pagkaun. Kaysa sa mga dati nga mga pagkaun natun. Daw nangin mahilig gani kita sa instant, no? Instant noodles, instant kwan. Kon sa atun kabuhi, nangin instant na lang man. No? Correct. Puro mahilig kita sa instant, ano? Oo. Amo run nga duwa, kaya ang lifespan it kabuhi tawo daw wa run nagabuhay. Di bala? Siguro sa amo man ran, tan-awa ta kato mga mal-am natun, nagatiner tana it mga tag-100 ka tuig dahil sa anang mga ginakaun. Sa ginakaun gid eh. Kon maghambal kita siya nga taglugar, amo ya ang mga ginatawag natun nga mga tumawo, no? Mga ginatawag ya nga mga ginapatihan bay nga may mga, indi lang kita ang naga-exist, no? Nagakabuhi dya sa kalibutan, kundi may mga iba nga indi makita, pero ginapatihan nga rugyan, no? Nagaistar, halimbawa sa kahoy, ukon halimbawa sa suba, no? So, kumbaga, we cohabitate, no, or we coexist, kaimaw ang mga amo dya nga mga beings. Pero ikaw siya, nagapati ikaw dya kaya? Well, ako gapati takun, no, nga may mga amo ran nga mga, no, kaimaw natun nga indi makita. Tungod nga, halin kang bata, hasta nagbahul ako, di ba? May mga masakit nga, halimbawa, ginbugno, or ginusog, ukon nasindaan, nga bisan ano mo run ka ospital, indi tana magmayad, pero tang gin-agto tana sa manugbulong, gulpi lang tana nagmayad, no? May mga bagay-bagay nga indi ma-explain, pero para sa akun, hay tungod nga sa pagpatihan, natigayon tana nga nagmayad, amo ran nga hasta kaya, gapati gihapon takun sa mga amo ran. So, mga taglugar ta ran. Pero grabe siya, no? Very rich gid tana ang Pandan sa kultura kag mga tradisyon. Pero balikan ta anay bi. ang pangaran it Pandan. Hay duro gid tana nga pamangkot, kag gatingala kon ano gid man ang tuod nga ginhalinan kang pangaran or ngaran it Pandan. Hay base sa nakabutang sa pandanantique.gov.ph, ang nakasulat tana ugto hay naghalin kuno ang Pandan sa pan ukon tinapay, kag dan nga gatudo. Sakto gid man ran. Kag bisan diin ran nga libro daw amo ran ang makita ta bala nga history it Pandan. Ibutang natun sa kwan, no, sa historical context, hay natigayunan nga nasulat kang 1954, hay gin-require ni then President Elpidio Quirino nga ang mga lugar, no, dya sa Pilipinas, mag-come up kang anda history and culture, mga local beliefs. So, kwan, no, gin-require nanda ang mga teachers. So, sa amo ran nga kwan, sa amo ran nga hitabo, ang rugya sa Pandan, ang mga nag-obra, no, we have, kwan, no, ginpangunahan ni Anay Jesus Villamun. Kaimaw nanda day Ma'am Eufemia Junela, kag iba pa nga mga teachers. Gin-adapt nanda ang explanation ni Pandan man nga historian nga si Ciriaco Tayco, nga naga-explain kon diin naghalin ang ngaran nga Pandan. Ang pag-abot kuno kang mga Kastila, di ba? Dara sanda tang kwan, tang pagkaun bilang i-barter, tao nanda, hambal nanda pan ukon bread, no? Ay, tapos ang mga natives man tana, nagtao it mga root crops, no? Mga kamote bi, patsuka, tapos hambal nanda dan o ranhe, na amo ran. So, dyan nag-umpisa ang Pandan. Pero ang akun bi nga pagpanalawsaw, no, nakita nakun, may sinulat si Padre Juan Fernandez, no, sangka prayle ya, no, nga nagasulat mo, no, parte sa history, no, ang una sa panahon mga Kastila. Nga kon diin ang Pandan tana, naghalin tana sa kwan, no, sa pangdan. No? Tanum nga pandan. Tanum nga pandan. Because gina-mention nga abundant ang amo ya nga tanum rugya sa atun. So, ang akun pa gid sangka gani nga ginamantaw, hay tungod ang mga Kastila nga ya, indi kabudlayan mag-pronounce tang G. So, from pangdan, nakuha nanda nga Pandan. Kon lantawun natun ang mga pictures kang una, duro tana kapangdanan gid bay tana ya ang atun area nga ya. So, duro man nga mga sa place names ang tawag natun kaya, sa mga iba nga mga research ng iba nga mga historians, may mga nakita sanda nga pattern nga kon diin sa mga lugar nga abundant ang amo ya nga tanum o kuno may presence tang amo ya nga body of water, usually amo ran ang mga una nga ngaran tang amo ya nga mga lugar. Ginhalinan it ngaran. Hay kon ang sangka lugar bi, halimbawa, nagpangaran halin sa mga santo, ga-indicate ran nga ang lugar nga ya daw na, kwan, no, panahon Kastila na natukod, no? Pero may mga indicator nga kon ang lugar halin sa ngaran tang tanum or halin sa ngaran bi kang suba, medyo mas mal-am pa gid, no, ang amo ran nga lugar. May mga amo ran nga teorya, no? Pero sa mga ngaran tang santo ba, usually, panahon Kastila, di ba, tungod gin-introduce sa atun ang Roman Catholicism, tang Spanish colonial period. So, it means nga, kang bag-o tana nag-abot, wa pa tat mga amo ran nga mga ngaran, di ba? Even gani ang atun nga ngaran. Ay, kang una tana, wa pa tat mga apelyido. Panahon lang tana ni, no, ni Governor Narciso Claveria nga kuan na gid, no, ginpanaugan tang decree nga tanan nga mga natives mag-adopt kang Spanish surnames. So, kon tan-awon natun siya, daw mas diin ang mas patihan natun nga history it ngaran it Pandan? Ang to nga istorya nga nakasulat, ginbasehan halin kay Ciriaco Tayco nga gin-obra, or ang amo ran ang ginahambal nga possible nga halin gid man tana imaw sa duro nga makita nga mga pangdan rugya sa Pandan? Pwede ran nga i-present natun bilang darwa ka version, no? Ang gin-obra ni, kuan, the late Ciriaco Tayco, pwede pa gid nga i-present man nga ang sangka amo ya nga version nga ang abundance kang tanum nga pangdan, no, kang una, bisan gani kaya may mga pangdan gihapon, no? Yes, yes. Kag to gani, kon na-remember ko, kasi si Ma'am Adora, di ba, imaw sa cultural mapping. Kag to gani ang isa ka informant natun, si Uda Lagring sa Magaba, di bala naghambal imaw nga tang elementary sanda, kon Test gid tana sanda. Number one question, di ba gin-recite na pa? The word Pandan came from the word pangdan. So, Tuod, ma'am? May dyan. Di ba may video nga ginbuul si Mama Dora? Nga amo ra nang ginahambal na nga, basi Uda Lagring, pira nang edad karan kaya? Amo ran. So, kon mag-test kuno sanda, amo gid taran. So there's a possibility gid tana nga amo gid tana ran siguro. Pwede natun pa gid dugangan, no, ang atun man nga pag-research, no, para mas kuwan pa gid, no, mataw-an tang proof or masuportahan, no, nga posible gid man nga dyan tana gali gid ang kuwan, no, ang ginhalinan. Mas nami gani siguro ran nga kaya bala maobrahan run. Kay udyan run tana run, eh, kag amo ran ang ginapatihan it taga-Pandan, nga amo ran ang istorya it Pandan. Pero at least makita natun nga kon may sala gid man udyan karan, ma-correct lagi para ang mga urihi nga mga generations, ma-eksakto run bala ang pagplastar kang ngaran it Pandan. Kinahanglan natun karan, ma'am, tang kuwan, no, tang dugang pa gid nga pagtuon, no, pag-research. Kag siguro, kung maplastar gid man nga amo ran ang sundon, I think, mas mayad pa gid kung ma-official, no, mangin official ran, through, for halimbawa, resolution through the LGU or Sangguniang Bayan, para amo ran na lang ang gamitun. Ay, siyempre, bisan mapresenta tun tang amo ran kung wa ta gina-adopt as official nga origin tang ngaran tang Pandan. So, we have various versions tang kuwan, tang kung ginhalinan. So, pwede gid na yan, no? Darwa ka version? Pwede man. Sa pagbalik it Hinun-anun Pandananun. It nabunggo bi ikaw, halimbawa, nag-amnesia ikaw, dara ikaw ospital. So, maghambal kita amnesia, wa ikaw tang, di ba? Maman-an kung ano ikaw, sin-o ikaw. Tapos agto tana mong karelasyon to, mong partner. Tapos hambal ta mong partner, "Baby, baby, what happened? O, kamusta ikaw?" Hambalun ta nimo, "Who you?" O, di ba? So, masakit para sa imong partner nga ginhuyo mo tana. Balikan natun ang Hinun-anun, kaimaw ang Inday it Banwa. So, siya, gaano kaimportante nga maman-an natun ang dya nga mga bagay? Like, for example, sa origin kang ngaran it atun lugar. Kag bisan atun nga kultura kag tradisyon, ano kaimportante nga mapasaya nga mga bagay sa sunod nga henerasyon? Importante gid man, eh, halimbawa, bisan atun ngaran, no? Sa atun personal nga level, bi, o. Di, patmuran ta mo ngaran, ha? O, diin halin mo ngaran, no? Pero siyempre, kung wa ikaw kamaan kung diin halin mo ngaran, di medyo wa man ikaw ti inughambal. Ang ngaran, halimbawa, kabahin kang imo identity, eh. Ang ngaran, kabahin kung sin-o ikaw, di ba? Pareho man tang kwan, pareho man tang kultura natun, tang mga tradisyon nga ya, kabahin ya kang ginatawag natun nga identity natun bilang taga-Pandan. Kung indi natun pagtaw-an importansya, indi natun pagtun-an ya, wa ta ti kamaan nga may muya ta gali. No, pareho bala ran nga nagka-amnesia ikaw. Dara ikaw sa ospital. Ay, nabunggo bi ikaw, halimbawa, nagka-amnesia ikaw, dara ikaw ospital. So, maghambal kita amnesia, wa ikaw tang, Di ba? Maman-an kung ano ikaw, sin-o ikaw. Tapos agto tana mong karelasyon to, mong partner. Tapos hambal ta mong partner, "Baby, baby, what happened? O, kamusta ikaw?" Hambalun ta nimo, "Who you?" O, di ba? So, masakit para sa imong partner nga ginhuyo mo tana. Daw pareho man bala ran nga kon ang atun nga personal nga mga inagyan, atun personal nga history, kabahin kung sin-o kita, pareho man ran tang atun nga local history, atun kultura, kabahin kung tang identity kang Pandan. So, bahul dya nga, kuan, no, bahul raad ang importansya nga bisan paano, man-an natun kung ano atun ginhalinan, ano atun kultura, ano atun tradisyon. Hay amo ya ang sara nga nagatao tang tatak, no, bilang Pandananun. Ang pagkakilanlan kang pagkakilanlan. Atun, kag dapat gid tana ya nga, hambal mo gani kaina, mataw-an, may resolusyon, may municipal ordinance, daw mga amo ran bala, no? Ay, ma'am, may, halimbawa, sa atun, sa cultural mapping, no, sa inyong mga gina-document ni Ma'am Adora, nimo, ni Ma'am Dovie, kag ni Ma'am kuan, Irene. Once matapos ang documentation sa cultural mapping, pwede gid tana ya maobrahan kang resolution kang Sangguniang Bayan, declaring ang amo dya nga mga na-document, no, as part kang cultural wealth kang banwa. Ay, ang may implication baya eh. Once ma-declare gani as official, pwede tana natun, halimbawa, makapangayo kita tang pondo sa mga iba nga mga agency para pa gid sa safeguarding, no, preservation, ang amo ya nga mga, kuan, kultura. Kag maliban dyan karan, Sir Sasha, mas ano gid ya, importante gid ya, kay pwede ya mahimo nga reference kang mga teachers nga igatudlo run sa mga estudyante. Pwede gid, ma'am, no? Ang halimbawa, ang inyong mga nadokumento parte sa lokal nga pagkaon, or dokumento ninyo parte sa mga tanum, no? Or halimbawa, dokumento parte sa suba, pwede ya mapasulud sa CLI. Di ba? Curriculum and instruction sa, di ba, ang DepEd kadya may contextualization, localization, indigenization. Ang amo yang mga dokumento, pwede gid magamit, no, sa pag-obra kang mga learning materials, nga kundi ang mga kabataan, mas maka-relate sanda tungod ang mga examples, makilala nanda, man-an nanda, di ba? No, halimbawa, amo ran. But mamangkot timo tang ana't ibang lugar kon pwede man lang magamit amo dya sa anang lugar? Amo gani, daw pareho bala ra, ma'am, bisan sa math, ma-basic, no? 1 plus 1 equals 2. Pero kalabanan bay sa mga example sa kwan, one apple plus two apples, no, equals three apples. Pero kung himuon natun nga ang lokal natun nga mga makita bi, no, lokal nga species bi, halimbawa sa coastal communities, for example, tapos ugtong eskwelahan, kung himuon natun nga sangka bisugo, dugangan kang darwa ka bisugo, pira, tatlo ka bisugo. Ang bata mismo, mabuul ang interes, mabuul, no, mabuul mo nang interes, tungod nga paghambal bisugo, man-an na nga ang bisugo nga isda, maka-relate, may natawag bala kita nga authentic nga kwan bala, nga learning, no? Sa mga mangunguma man tana, sangka sako nga paray, kag sangka sako nga paray. Tama, di ba? Ay, kang una, wa pa't apple. Correct. Di ba? Kaya abi ko tang apple katuran, nguno, te man, na abi ang dugo bala nga apple. Tapos tana, di mo ran ta gali, pero gin-example ta natun. Ay, kaya may mga apples run nga kwan, no? Anyway. Pero para sa imo, ano ang sangka bagay nga mahambal nimo nga taga-Pandan gid ikaw? Nga tatak Pandananun. Ay, parabauk gid ray. Hindi kita manura, no? Manginginom, hangkilan nga manginginom ang mga Pandananun. Wa. Pero joke lang tana. Anyway, pero may grain of truth man eh. Pero maghambal gid man kita nga tatak siguro. Joke, pero may sulud ta ran. Aba, pangayaw kita ang ginabantog kita. It only shows nga ang kultura natun tang inum dya, alive na alive, no? Buhay na buhay, no? Halin sang una sa Imnanay Tuba, no? Tuba sa niyog, tuba sa buri, pero kaya bay, hambal gani natun, no? Grabeng influx tang modernization and even in pagsulud pa gid tang iba nga mga produkto. That's why nga nag-shift run tana sa Tanduay, shift run sa Emperador, may gin pa gid, no? Pero it only shows nga ang kultura tang inum, kwan gyapon, buhi. Pero on the other hand, ano gid man tatak bilang taga-Pandan, no? Personal ko lang tana nga kwan dya, no? Base lang sa akun observation, daw tanan man siguro, no, not only Pandan, hospitable kita, no? Mayad kita mag-amuma sa atun mga bisita or even sa atun gani mga relatives, no? Daw typical man gihapon nga Pinoy, no? Pangarwa, I think, di sa atun gani seminar, istoryahan natun, bahul ang pagtao't importansya tang taga-Pandan sa edukasyon. Duro nga mga Pandananun nga naging sikat, no? Tungod sa anda man nga bulig, anda nga impact sa komunidad, anda nga impact sa anda chosen field, no? Sara ran, no, mahambal nakun, proud gid ako nga may mga Pandananun kita, may mga kasimanwa kita nga naga-excel, no, sa anda chosen field. Pero when it comes sa culture, halimbawa, I'll be specific guro sa kwan, hambal ko ni sa pagkaun. Tatak Pandan gid nga pagkaun, kalabanan may niyog. Payuk. May payuk, no? May gamit or luwas sa payuk, gagamit tang niyog, bangiun, atun binabak, may bangiun. Atun bandi, may bangiun. Ang mga banag mo, payukan. Tama. Ang imo Taiwan dyan, pantat, payukan. Patsuka. Patsuka, mananam kita na kung may payuk. Yes. Di ba? Ay, ang mga kwan pa natun, ang ligsan pa gid, nami tun maglana kita, di ba? Gapatimaan nga kabahin kang tatak Pandan ang kaduruhon nga niyog dya. Kung tun-an lang gid siguro husto, Pandan ang sara sa mga topmost nga producer kang kopra, no, dya sa Antique, kung tan-awon natun, no? Kag luwas nga kalabanan base sa kwan, sa may niyog gid nga ingredients, no, ang atun mga lokal nga pagkaun, may associated tana nga beliefs, no, nga may mga pagpatihan, no. Halimbawa, di ba, hambal ko gani sa, when it comes sa binabak, sa banag, indi basta-basta lang ang kwan, pag-handle, no, pagraha, hay budlay gani, hay basi bala maangol, o kon ang mga taglugar maugut, kon masubo ang imo nga pinayukan nga kwan dyan, nga banag, magsubo, ay dapat baliskadun mo ang kahoy, o di gani, itsahan mo't asin. Di ba, butangan pa ran kis-a it niyog ang may dyan pa ran? Ang iba, no? Kalayo? Ay, bang nabaliskad ang kahoy. Ay, basi maugut ang mga taglugar. Taglugar, o kon ang mga tag-iya tang kwan nga ran, kag siyempre, magsakit mo ulo, or galibugbug mo ulo. Tatak Pandan ang amo ran, no, sa belief nga kon diin ang food, luwas nga indi lang tana simple nga pagkaun, indi lang tana simple nga lokal nga pagkaun, kundi may mga associated belief pa gid nga mga pagpatihan, no? Sangka unique pa gid ran nga, or distinct man nga character tang atun culinary heritage rugya sa Pandan. Sara man guro nga mahambal natun nga tatak Pandan, no? Kwan, mga gwapo, ah. Amo ran mo ginapinsar, eh. Siguro, sara man pa gid nga tatak Pandan, no? I think just like other man nga mga Pinoy nga resilient man kita. Gabangon gihapon. Yes. Sa tunga man kang mga panghangkat kang kabuhi, tunga kang sitwasyon, madusmo man, pero gabangon gihapon. Halimbawa, no, duro mga trahedya atun naagyan, mga kalamidad, pero gabangon man sa gihapon. Sa pagbalik it Hinun-anun Pandananun. Pero may mga nakita man ako nga, no, sa iba nga mga lugar, nga may mga kontraktor man tana nga ga-employ anay tang kwan, no, tang mga manugbulong. May mga ritual anay. Ay tungod may mga iba bay nga, ay amo ran kay, wa gid ta anay ginkwanan, hikutan, di, napatay to ang driver tang muya, may mga amo ran. Madeline Pharmacy, located at Engineer Celso Tahalangit Building, Centro Norte, Pandan, Antique. Contact number, 0968-547-9958. Sa Parmasya ni Doc, magaan sa bulsa, mapagkakatiwalaan ng buong pamilya. Parmasya ni Doc, garantisado suko, sabi ni Doc. sonido. Daday's Restaurant, located at National Highway, Cabilawan Bridge, Pandan, Antique. A perfect place for family and friends. Call or text 0946 326 1164. Balikan natun ang hinun-anun kaimaw ang Inday it Banwa. Pero kon istoryahan bala natun siya, ang parte sa mga taglugar, ano ang koneksyon na kaya or ano ang, di bala, daw may importansya man niya when it comes sa pagprotektar kang atun dunang manggad? Ay, bahul gid tana, no? Ang mga pagpatihad nga ya, siyempre, ang iba, nakulbaan. Halimbawa, ang basic, dapat mangihi kaw dyan, manabi-tabi. Maagto kaw sa sangka lugar, panabi-tabi. Ay, kung ano matabo sa imo, may mga batyagan nga sakit, basulon pa ikaw din. Ay, wa gid bay nanabi-tabi, no? Tama. Abi, dyan man ang gasulud ang mga pagpatihan natun, pareho ang balkong na mga angol, ukon may mga ano pa nga folk illness nga tawag, bi, nga gindulot ang mga taglugar nga ya or iban nga mga environmental spirits. Pero kung mantawon natun, padalman natun, ang mga amo ya, mga pagpatihan, sangka metodo man ya nga kon diin nagabulig sa pag-amlig kang dunang manggad. Tungod nga kung wa kita pagpatihan nga mga amo ya, gapinagusto lang ang tawo kang guba kang palibot, nga wa bala gapaminsar nga wa man matabo sa akun, tungod wa sanda gapati. Pero tungod sa amo ya nga pagpatihan, daw ginakuan na, no? Ginapahagan-hagan na, tapos ang mga tawo nagatahap man. Which ang effect na, gabulig sa pagkuan, no? Pag-amlig, pag-sustain, no? Tang kuan, no? Tang mga water resource natun halimbawa, land resources natun halimbawa. And forest. Oo. Kag, amo ran ang kuan, no? Ang daw negative, quote unquote, negative motivation. On the other hand, ang positive motivation man tana, nga maangot natun sa mga amo ya nga pagpatihan, nga kung ginaamligan nimo, naging respectful ikaw sa mga taglugar, may mga pagpatihan nga ginagiyahan, ginabugayan tat mga taglugar dyan. So, may abundance pa gid, ano? Oo, so positive nga motivation man. Either way, tungod sa mga amo ya nga beliefs kag mga practices, naga-contribute tana sa kuan, sa environmental protection, naga-contribute tana sa kuan, sustainability tang resource natun. Pero pamatyag mo kaya, sa kaya nga mga tiyempo, ginapatihan pa gihapon ran, especially kon tan-awon bi natun ang mga dalagku nga mga contractors ngaya nga daw wa run nagapati, basta ang ginapaminsar lang is, pira ang kitaun, ano ang pwede mabuul. Pero may mga nakita man ako nga, no, sa iba nga mga lugar, nga may mga kontraktor man tana nga ga-employ anay tang kuan, no, tang mga manugbulong. May mga ritual anay. Ay, tungod may mga iba bay nga, ay, amo ran kay, wa gid ta anay ginkuanan, hikutan, di, napatay to ang driver tang amo ya, may mga amo ran. That's why may mga seminar dati, nga kon diin, paano ang mga development activities, no, mag-jive or makuan nanda, mangin sensitive sanda sa local beliefs and practices sa area. May mga amo ran nga seminar dati sa Iloilo, nga kon diin nga naka-attend man ako. Ay, nakun pwede gid man, no? Pero syempre, going back, no, ay gaamat-amat gid man dura ang mga amo ya nga mga kuan natun, elemento tang atun kultura, no? Kag daw kasubo. Kasi kon magpareho karan, kay nagadura run ang mga amo ya nga mga pagpatihan. Kon ikumpara bala natun ang kato kag kaya, mas protected dahil sa amo ran nga mga pagpatihan. Pero kaya, no, very destructive. May mga pagsamad run dahil wa run gani ginapatihan ang mga amo ya nga mga beliefs or mga pagpatihan natun. Pero sara, ma'am, nakita ko gani dyan karan, ma'am, no, manhaw nga gaamat-amat dura ya. Una, tungod ang ginatawag natun nga traditional channels of knowledge transfer, na-disrupt run. Nadura run. Halimbawa, maghambal ang traditional channel of knowledge transfer. Halimbawa, kang una bay, ang mga pagpatihan ngaya, mapasa sa mga kabataan tungod nga tapos yapon, maistorya ang lolo, si lola. So, mamati man ikaw. So, daw grabe, buul-buul mo gid tana kon ano nang ginakuan. So, pagbahul nimo, istorya mo man sa kuan, sa imo bi kabataan, no, amo ran bala. Tapos at the same time, kang una tana bay, wa gid gawat ang duro-duro nga porma kang entertainment. Kundi usually storytelling tana. So, sara gid tana ran nga bahul nga channel kang pagsaylo-saylo kang mga amo ran nga mga istorya. Ay, pero sa kadya hay una, siyempre, may mga formal education unta nga schooling na na-disrupt, no, ang amo ran nga mga pamaagi, kag naga-introduce unta duro pa gid nga mga bag-o bala nga mga ideya. So, gaamat-amat man dura, no? Pero pwede gid ran, no, amo ran crucial man ang papel kang DepEd, no, para ma-document gihapon kag matun-an man ta mga bata, no, nga may iba man bala nga kuan, nga ideya, nga may part gali iya kang tradisyon, no. Siyempre, kung wa man ta natun ginahambal nga mapati ikaw or indi ka mapati, wa man ta natun gina-impose, pero i-present lang natun nga may muya ta gali nga mga pagpatihan, may muya ta gali tatun nga elemento tang kultura, nga tang una, grabe gid tana, very rich, buhi gid tana, ginakabuhi. Yes, yes. Idugang pa natun abi kaya ang ano, ang teknolohiya. Gadgets nga ginagamit it mga bata. Nga wa ta nagaistoryahanay ang mga tawo sa balay. Maran sigay run lang, di bala? Sudlan mo, bilog to, nagapungko, bilog to, nagapungko, gatubangnay, pero wa sa nag-istoryahanay. No, isa pa gid ran. Sara-sara pa gid, no? Grabe nga kuan, grabe nga influence, influence sa mga kabataan. Bahul pa gid gihapon daad ang role kang mga ginikanan, no? Di. Bahul gid man tana, no? Not just ginikanan, kundi of course, ang mga teachers, mga, kag, kuan, ang kita tanan, bahul gihapon atun papel, no? Diin man kita makaagto, ano man atun estado sa kabuhi, no? Gabalik, akun pagpatihan, gabalik dapat kita gihapon sa atun ginhalinan, sa kung ano kita bilang Pandananun, no? Interesante gid tana ya nga topiko siya, kapin pa sa atun nga mga kasimanwa nga buhay run wa kauli ugya sa Pandan. Kapin pa mga nasa abroad, no, mga OFW or mga nagauli run sa abroad, di bala, nahidlaw sanda ya it mga ginaradto nga mga hirikuton ugya sa Pandan. Tuod ta ran. Kapin pa sa pagkaun, abi taw-i pa gid bi kami it mga examples it pagkaun nga kung masamitan ta makahambal gid nga iya ay Pandan ya nga pangraha. Ang kuan gid, tatak Pandan gid bi tana, no? Sara dyan karan, binabak, no? Binabak. Kung diin nga mabudlay, mauti ang pag-obra, no? Halin sa, siyempre, ma-request pa ikaw tang urang. Urang. Ay kung pasayan mong ibutang, lain tanang lasa. Lain ang lasa. Managun pa to, tapos after na panagun, no, siyempre, bul-an pa't gukup. Halin sa preparation, pati ang mga bangiun nga ran nga, no, nahalo, nabayo, indi ta anay pagbuk-un ran, kiskisun ta anay ran tang una, ay, siyempre, gaobra man binabak sa talisay, tang una ran, kutsilyo ang ginagamit, nakiskis anay ang kuan nga ran, di buntan mo, kiskisan anay ang kuan, ang bagol. Bagol. Para uwa gid tang mga uganot o kon mga kuan nga ran. So, kaya may liha run. So, liha ang ginagamit para mapino, para pagkuskos mo, uwa tang mahulog rugto sa kuan, para wa tsapra. Wa tsapra. Ay, ang bayo pa gid karan tang bangiun nga ran, bukun ta't gulpi-gulpi, so hinay-hinay. May mga anggulo pa nga pagbayo, no? Even sa pagbayo tang urang, ay budlay gani tumalsik kag rugto tana, maabay tana sa pagpanilhig, kag madap-ungan tana, tapos gid, basi angol pa gid. Angol. Oo. So, amo ran. Hasta nga, kuan, hasta maraha imaw, no? So, sara ran, no, nga mambal gid natun nga, kuan, no, nga tatak Pandan. Ay, bisan sa ginaputos, mas preferred gid tana ang tagikhik, no, nga dahon, ay mahumot-humot imaw, pero alternative na saging. Pero kung kuan man tana, ay mas okay gid ang tagikhik. Di ba, ang tagikhik sa mga raya tana ran ginabuul? Oh, kalaban. Wa available ba dyan ang kampi nga nagaturubo? Kalabanan, ugto sa kuan sa mga taramnan nga ba? Bukid-bukid, may mga kuan, no? Just imagine ang proseso sa pag-obra pa lang it binabak nga malawig, tapos lain gid ang lasa. Agwa ta sa abroad ra, amo ra ang isa sa mga ginakahidlawan it mga Kaya ang kuan gani, ang bukun lang siguro tsaka, kag kung tun-an lang husto, pero gina-entertain ko man niya, no? Ang kuan, paano mapahaba ng shelf life tang binabak? Para nga, Yes. Ay, siyempre, budlay, niyog bay ta ya. Gaban-us tana bi. So, gin-obra karan, di ba, gina-freezer. Kay Nang Mimi Ortega, gina-freezer na na. Tapos after 1 month, kung gusto na magkaun, okay man ta gihapon. Pero siyempre, lain gid bay tana kung bag-ong raha tana kag mainit-init pa tana, may kapag ikaw kag may kape, aba. Wa ta talo nga langgaw yan, no? Wa, ma'am. Ang ginaobra pa karan, ang mga gukup bay tang urang ran, ginabayo man ran. Para tapos nang duga, inawan. So, well, luwas sa pagkaun, siyempre, ang mga value system natun, grabe pa gid, no? I know, atun mga kasimanwa sa abroad, no? Hidlaw man, no, sa mga atun mga practices dya. Halimbawa, dagyaw. No? Tama. Grabe tatun ang sense of community natun, no, bilang Pandananun, buhi ta gihapon. Kung may mapatay, grabe ang pag-amutay. Kita mo, kada mga barangay run kaya na-institutionalize run nanda nga kung may mapatay, 20 pesos o kon bugas nga sangka baso, amo ran. Duro run kaya nga barangay nga amo ran tanan ang kuan nanda. Sa amun, wa pa ran. Wa pa, no? Sa Talisay, sa Santo Rosario, sa Santa Fe, Guia, amo ran man. Kag iba pa nga mga barangay. It only shows nga bisan ga-evolve ang practice, pero ang principle, ang elemento kang community, kolektibo nga kuan, nga iririmaw nga paghulag, dyan gihapon, no? Buhi gihapon. Di ba? Bisan gani Which is, wa ta sa abroad ran. Indi man ako makahambal nga wa pa gid ako bi kabuhay sa abroad, pero, ano, kay siyempre, especially sa mga grabe highly developed, ang sense of individualism rugto, grabe gid run bi mo. Bisan ano pa gani, ang ginatawag siguro nga, ano, nga ang atun bala sa family, ang closeness kang family, extended pa gihapon. Basta kaya, no, amo bala ran. Amo ra ang ginakahidlawan nanda pa gid, eh, sa mga ugali natun. Ang kuan, hambal ko gani, ma'am, luwas sa dugyaw, no, ang sara man nga tang una, bay daw, gina-practice man gihapon kaya, pero daw di ko baga, tiga run lang. Pero ang hil-o bala, mag-mga, bayle. No? Hil-o, mag-ani-ani bala ran. Oo. Sa pagbalik it Hinun-anun Pandananun. Siyempre, may ginatawag man nga hil-o anay nga bayle, di ba? Bayle kaw to, bakal kaw box. Tapos, well, bro, siyempre, expect man to ang pihak nga kung kami man magkuan, pista, bakal man kamo't box to, ka ba, no? Kag mabayle kami to sa inyo, pero kinanglan kamo man, maagto man to sa amun. Ang dya nga programa, ginahatud kanatun kang Pandan Multipurpose Cooperative. Pandan MPC SSF Meat Processing. Pandan MPC Cable and Internet. Sea Oil Gasoline Station, Pandan and Ibajay. Pandan MPC Mart. Sa Parmasya ni Doc, magaan sa bulsa, mapagkakatiwalaan ng buong pamilya. Parmasya ni Doc, garantisado subok, sabi ni Doc. Parmasya ni Doc. Daday's Restaurant, located at National Highway, Cabilao Bridge, Pandan, Antique. A perfect place for family and friends. Call or text 0946-326-1164. Madeline Pharmacy, located at Engineer Celso Tahalangit Building, Centro Norte, Pandan, Antique. Contact number, 0968-547-9958. Balikan natun ang Hinun-anun, kaimaw ang Inday it Banwa. Siyempre, may ginatawag man nga, yeah, anay nga bayli, di ba? Bayli kaw to, bakal kaw box. Tapos, siyempre, expect man to ang pihak nga kung kami man magkuan, pista, bakal man kamo't box to ka pa, no? Kag mabayli kami to sa inyo, pero kinanglan kamo man maagto man to sa amon. Pero nakuan kita, tang una ran, more pronounced to na ran sa taramnan. Nga hilo-anay tang tanum, halimbawa, tapos sa pihak man kung hilo man. Kag wa pa tana bayad, ha? Wa tana. Mura ligay lang tana. Pakan-un mo lang tana ang kuan, no? Or di gani, may mga pangalaw ikaw, eh, halimbawa, tapos na, di may mga sigarilyo ikaw natao, kung ano man dyan nga painom, di ba? So, I mean, ang punto ko nga, despite, no, nga ga-develop ang Pandan, pero ang value systems natun, ang atun man mga sense of community, mahambal nakun nga buhi sa gihapon. Yes. Amo gid tana ang importante. Kag dapat taw-an natun ran it importansya, paghangup ang mga amo ran nga mga practice rugya sa atun nga banwa. Ma'am, kag siguro man pwede natun ran nga mapasulud, no, sa mga activities natun dya sa banwa, no? Di ba, even gani atun festival, ang Tugbong, no? Kanami gid tana tang concept nga naobra, no, nanday Sir Julian Ambay, nga ang Tugbong, no, pagbilad tang kinamayad, pag-share pa gid, eh, sa kung anong may dyan ka mga produkto, paagto nimo sa banwa, di ba? Rugto ang kuan, no? Rugto ang, kumbaga, ang nagtararabo ang tanan nga taga-Pandan, no? Matugbong ikaw sa merkado, di ba? Ugto ang representation tang kultura tang Pandananun, ugto sa market, no? Ang mga produkto, kung paano mag-relate, no, sa sangka isigkatawo. Hindi ko gid malipatan ang word nga ran, dahil kato ran tang elementary ako, si nanay magpabanwa. Di kaw anay maagto, matugbong anay kami. Matugbong anay sa banwa. No? So, hasta kaya ran daw ginagamit pa gihapon, I don't know kung sa mga kabataan, daw wa run, no? May mabatian gihapon ako, no? Nga mga kabataan nga matugbong. Siguro, siyempre, nabatian man ta sa andang mga nanay. So, mintras nga ginagamit, laban, kuan gid, no? Masaylo gid sa kuan, kag siguro pamilyar run dahil gani sa ginatawag natun nga Tugbong Festival, kag daw gina, ano gid bala? Ginapaathag kung ano ang ginatawag nga tugbong. Amo ran nga daw ginagamit run man kaya it mga pamatan-un. Maagto man bi kita sa atun nga turismo rugya sa Pandan siya. Para sa mga bukun it taga-Pandan. Andang kilala lang rugya hay ang Malumpati Cold Spring kag ang Bugang River. Ano pa ang imo nga ma-share sa atun mga kasimanwa nga basi wa pa nanda naman-an rugya sa atun banwa? Bahul ba para sa akun, bahul ang potential raad kang kuan, cultural tourism natun. Labi run gid sa atun, halimbawa, istoryahan gid man natun ang pagkaun. Like culinary tourism, no? Ay, for a long time, sikat-sikat ang Pandan sa ecological tourism sites, no? Like Malumpati, like mga beaches natun, nga beach resorts natun, no? Ang mga bibi natun. Pero kung ako bi, no, sangka turista, pero bukun ako Pandananun, bahul guro interesting para kanakun nga maka-experience, no, kang iba pa nga pwede ipabugal kang banwa, no. So, hambal ko ni pwede dyan masulud ang culinary tourism, no, culinary heritage natun. Ay tungod nga, di ba, may mga distinct characteristics kita na, no, ang atun mga pagkaun na dyan, lokal nga mga pagkaun. Pwede man natun raad ma-part, no, tang sa inyo nga pag-document sa cultural mapping, no, ang atun mga historical sites, no, nga pwede natun makuan, ma-offer pa gid, no. So, kinahanglan lang kang documentation para nga, of course, no, ay kung wa tang documentation, ano bay nang information man nga ma-present tang tour guide in case mag-employ kita tour guide, no? Budlay lang galing ka-document kay siya, kay kapin ang mga mal-am abi nga pwede bala nimo mapamangkot it mga parte sa amo ya, nga sanda ang pwede mangin informant, hay nag-amat-amat dura. Kag daw urihi run bala ya na pinsaran nga ma-cultural map kita, bago pa man sanda nadura bala nga mga kamal-aman. So, daw budlay nagapangita it reference, especially hay ang atun banwa man, kag mostly man siguro sa mga banwa, uwa gid ta ya naobra, kag uwa ta nataw-an it importansya bala. Pero amo ra na ni nga at least may naumpisahan run, no? Kita, sa inyo bi nga documentation, dugangan pa gid natun kung may mga kahigayunan, no? Ang archival nga research nga ginatawag natun, ay posible tana mga kuan, no? Duro bi tana ang references sa Manila, especially sa mga, like, National Library, sa mga archives natun sa nanari-sari nga mga library sa Manila, nga posible tana makatao pa gid tana tang information about Pandan. Ay, for now, ang dya bi sa lokal lang tana kalabanan, basta, like, outside Manila, especially dya sa atun sa Pandan, kalabanan kang source natun kang information parte sa atun nagliligad, ang mga oral nga kuan, oral tradition, dyan man ang kuan, ang key informants natun, ang atun mga kamal-aman. Pero hambal mo gani, ma'am, nga, siyempre, gaamat-amat sanda dura run. So, ang challenge gid tana kung paano pa gid nga madugangan, no, ang atun nasulat. Lain ta abi kun ang reference mo is libro nga ginsulat run bala, kaysa sa aktuwal nga nakaeksperyensya it amo ran nga mga bagay, pareho it mga mal-am. Mas nami gid tana kun maistorya mo bala. No? Tama. So, duro gid nga salamat sa imo, Sha, ag sa oras nga gintao mo kanamun. Man-an ko busy kaw. Salamat. No? Bag-o lang gani kita katapos it seminar, eh. 1.5 day nga seminar natun rugya sa may cooperative conference hall man. Parte sa Chibog, ano yan, Chibog? The Tourism Studies on Island-Based Opportunities and Growth. Project, ano? Chibog Project. Ano gani, para sa ano yang proyekto gani? Kuan niya, no? Para at least maman-an kang Pandan. Ang Chibog Project, bali, Chibog nga program, anay, no? Kata Chibog yang nga kaon. Pero siyempre, abay run dyan kanang culinary heritage. Ang Chibog nga kuan, no, nga program, funded kang CHED, kag may pito ka projects nga under sa program nga ya. Kag siyempre, fortunate man, no, ako nga ang proposal ko, sara sa proposal, akun proposal naaprubahan, kay ang proposal ko is kung paano natun mapasulud ang atun nga lokal, no, nga mga elemento sa tang kultura natun, masulud sa atun tourism circuit raad, no, dya sa Pandan. Hambal ko gani kaina nga, indi lang bala nga puro lang kita malumpati, puro lang kita beach, no? Hay tungod nga, wa tat problema, dyan man tana ang malumpati ran. Pero pwede pa gid natun matanyag sa atun mga bisita ang kamanggaran tang Pandan pag-abot sa kultura. Halimbawa, pagkaun pa lang, duro gid atun pwede matanyag. Pagtunon mo bi ang mga bisita to sa mga gaobra tang binabak, mulido ngaya, no? Kag patan-awon, tapos basi may matiraw, pakan-un. So, dugang nga income para sa atun mga artisans nga tawag natun. At the same time, pwede man kita, tungod sa amo ran, kung maplastar natun dan, pwede natun ma-employ ang mga kasimanwa natun bilang tour guide, dugang pa gid man nga income sa atun mga tricycle drivers, di ba? Ang pagmantaw natun tang turismo, no, dya sa Pandan, hambal ko ni for a long time nga malumpati lang or Ang handicrafts pa gani Handicrafts, natun, tama, di ba? Ang handicrafts natun. Na-mention. Oo, tama, tama, Nga rich man ang Pandan, especially dyan sa Santo Rosario. Garalab-ot run tang abroad ang produkto, garalab-ot run sa Manila, no? Iban gani, ginaislan pa ang tatak, no? Correct. Nabaligya naman nanda tang mas mahal, no? Tama. So, pwede pa gid natun mapasulud, no? Kumbaga, may standard or uniform nga daw tour package, no? So, amo ran ang Chibog Project nga rugya sa Pandan, kabay pa nga sa pag-iririmaw man kang mga stakeholders, no, mabalay kang husto ang kuan, ang amo ran nga tinutuyo, no? Kabay pa gani nga ang Pandan, kasi ang Pandan, di ba, gintaw-an ni DSL, Deputy Speaker Loren Legarda, it fund para man sa iya, pag-obra it tela, habol. May anda dyan nga Ay, may weaving center. So, oo. Ang problema lang, parang hindi siya nataw-an it, hindi natutukan. So, mas nami pa gid daad nga ang atun bala nga mga kasimanwa, mapadayon ang maya nga proyekto, kanugon. Gani. No, maramala. So, part ran kang atun nga, ano, handicrafts gihapon imaw ran. Weaving tana, no? Weaving tradition natun. Weaving, good. So, amo ran. Kon tan-awon natun, grabe kamanggaranon ang pandan. Di bala? Bukun lang it's Duro pa gid manggaranon ni, pag-abot sa kwarta, duro mga taga-Pandan nga manggaranon, no? Pag-abot pa gid sa kultura, duro pa gid manggaranon. Maliban sa kultura gani, ang mga person, ano, ano tawag kaya? Mga kilala nga mga significant personalities, no? Significant personalities sa politika, sa ano pa? Edukasyon, sa arts, no? Yes. Direk Arden, isa ra, no? Nagapamayagpag bukun lang dya sa Pilipinas, kundi sa duro nga awards, no? Yes. Nakaobra kang mga socially relevant nga mga pelikula. Nga gina-promote ang atun nga mga local artists. So, amo ran, ang bangud ni, ang Pandan, masabi, tatak Pandan, manggaranon. Manggaranon sa dirang manggad, manggaranon sa kultura. Manggaranon sa nanari-saring aspeto. Ayan. So, bago kita magtapos, ano ang imong mensahe sa atun nga mga kasimanwa nga Pandananon? Tsansa mo run dya nga magtao it mensahe? Wala lang. Padayon lang kita gihapon, no? Sa tunga kang mga panghangkat, no? Go lang gihapon. Bale, Pandan fight ko. Man amo siya ang Pandan, daw very lucky, maswerte, nga may mga tawo nga mga pareho kanimo, no? Aside from, tuod man, kay very, ano, gamay run lang ang mga tawo nga mga pareho kanimo nga nagatao gid it paghangup importansya sa atun nga kultura, sa atun nga tradisyon, sa atun nga pagpatihan. No? Kon uwa ikaw, sa tuod-tuod lang, kon wa mo ya gin-umpisahan, daw madura run lang gid tana imaw. Kag wa run nataw-an it importansya. May posibilidad nga madura gid man imaw, ma'am, no? Pero ang importante nga ma-document natun, kag siyempre makaobra kita, no? Bilang komunidad kang mga lihuk pa gid nga ma-safeguard tana, no? Mapadayon, ma-sustain, no? Kabay pa nga duro kita, no? Sa amo ran nga mga lihuk. Buruligan natun. Iririmaw tatun, no? Buruligan natun. Ikaw, with bulig kang UPV, ang LGU, atun mga stakeholders, atun nga academe, no? Komunidad mismo, no? Yes, sa community. Ang importante lang nga may ato kaya, may nagahikot, may sangka tawo lang nga naga-push kang amo ya nga mga buruhatun. Para nga at least mataw-an man it paghangup ang amo ya nga mga aktibidades. Duro gid nga salamat, Sha, basi may ila ikaw tamyawon? Mga dabarkads or mga Ginatamyaw ko, no, ang kaimaw ko sa kultura kang Imnanay, dyan sa Talisay, sa Parola, no, of course, sa Santa Fe, sa Baybay, siyempre, pero siyempre, no, ginatamyaw ko gid ang akun pamilya. Kabay pa nga maintindihan nyo nga wa ko kuli dyan. Amo ra lang, ma'am. Pero sa tanan nga mga kasimanwa ko, no, nga Pandananon, wala. Fight lang gihapon, fight Pandan. Amo gid tanan ang ano eh, sikat nga hashtag. Fight Pandan. Sa uman, isa ka mainit nga pagpasalamat sa imo, Sha. Salamat man. Salamat sa Pandan Co-op kag kanimo, Inday it Banwa, Michelle Rio Haplas. Kag kami gid tana ang dapat nga magpasalamat kanimo. Again, salamat, salamat, Sha. Thank you, ma'am. Mga kasimanwa, ang atun kahinun-anan kaya si Mr. Sasha Joso. Mga kasimanwa, salamat gid sa inyong pag-imaw kanamun sa 13 episodes kang Hinun-anon Pandananon. Nalipay gid ako sa inyong suporta sa isa ka season kang atun paghinun-anon kang mga topiko angut sa atun banwa kag probinsya. Ako, kag ang Media Production Coordinator kang Dulungan Channel 23, kag direktor kang dya nga programa, Mr. Caleb Maglunob, sa paggiya ni Direk Arden Rod Condez, IT Head kang Pandan Multipurpose Cooperative, Mr. Jun Castillo, kag syempre, ang General Manager kang Pandan MPC, Madam Dedase Varon Nepomuceno, kag ang buong production staff kang Hinun-anon Pandananun, nagapaabot it amun mainit nga pagpasalamat kaninyo nga tanan. Gusto nyo pa bala it season 2? Follow, like, and subscribe sa atun Facebook page kag YouTube channel. Hasta sa sunod natun nga pagkiritaay, mga kasimanwa, ugya lang sa Hinun-anon Pandananun.